And this problem is that the national government through the member of parliament they want to construct, they want to procure their own contractor. Remember, health is done what? Devolved. If they were to give us the money, and I've told the president so, if they were to give us money, it's us to procure. Therefore, we have already procured, but the member of parliament is refusing that he must do another block. For is a debate, is a debate. I'm going to say this. Waheshimiwa, tukipata kwamba these guys we had put 300 million, we'll build that facility. Again, itakuwa the modern one. Ngojea tu hii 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 Martha Child inaisha in another one month, ndo mtajua kwamba kazi tu inafanywa hapo hospitalini. Allow me to end there na niseme kwa Ekegusii rero inde nomogoko sana ng'a kiara nimaete nimaete the media you'd want to hear this ninde nomogoko sana ng'a twa launchly the headquarter ye county aiga ase oboremo obo. Noo bore ang'e na Cancer Centre, egenderete koagachwa, ting'ima gose negenderete nkoenda ande korora gose negenderete, abanto abwo korwa ewiki yaeta, nagenda ororo nkanyora ng'a omonto oyio atamete korwa ororo, ekero aire 200, actually 300 million, 320 million is in his account, but he can't, he has not started, and the project is 3 billion. Ase eproject eye twarorire omocontractor oansire buya, ototebirie ng'a ekoira emetienyi emerongo ebere na ene, eyio ere emiaka ebere, etogosaba ng'a egasi eye ekorekane. Abakori bonsi egasi b'ecounty nabo bagocha go-operate korwa chidepartment chionsi pi nabo chigocha go-operate korwa igaa. Iga abanto baria konya bakonya kominyoka ba omonto agocha ogenda okora amatatu iga aria oche osaini biashara buna embiyo. Aigo lazima emashini erore obosio bwago ekomanye emanye na gwasoire. Naende gokoenda lunch ogende emashini ekorore naende saa nane ekore koirana naende ekorore naende chinsa ikomi na emo ekorore ekero okoenda nka.